So, walaupun tidak saya jabarkan, pasti tahu pengendali itu adalah mengekang, mengatur. Nah, lebih tepatnya seperti itu, lebih mudah diketahui seperti itu. Woro adalah suara, pengendali woro itu paling bagus dari sini yang belum tertera. Niki boten sah kok kabeh kula waos nggih. Kula pecok-pecok sing sekiranya hari ini kita membutuhkan wau jenengan wis kangsen nek arep sing iso cepet bener. Walaupun saya tidak bisa, cuman ini nanti dijadikan sebuah pedoman jenengan nek arep dadi MC gitu ya. Panatacara nggih punika salah satunggaling paraga ingkang nggadhahi jejibahan ngaturaken wontenipun titilaksana utawi adicara. Niki tugase. Tumunti nika panatacara dados punjering kawigatosan. Bahwa seorang MC itu adalah sentral, pusatnya perhatian dari semua audiens yang ada. Makanya jenengan harus hati-hati dan tetap merasa aku digantekke karo wong akeh. Jut aku kudu kepiye apike? Jut aku kudu kepiye praupane? Jut aku kudu kepiye busanane? Amargi wonten mriki satunggaling pangendali warung niku tentu boten lepas saking trapsilane matur. Panambika satu, panataning busana jelas, panulaing raga rasa lan swara pasti. Damang ya, dom gitu. Dom. Jadi jika Anda menjadi seorang MC, perhatikan itu. Satu adalah olah suara. Kemudian penampilan. Yang ketiga adalah busana. Kalau jenengan manut niki mesti kesuwen. Ora lek pinter, ora cepet. Makanya niki kula pencok-pencok sing wigati mawon. Bingung. Mengke melu bingung kok iki saking oke. Ini materi redaksinya dari PPJ Sleman. Jadi saya tidak memproduksi ini, cuma saya mencoba untuk memahami ini, untuk saya sampaikan, dan saya punya teori tersendiri yang harus saya sampaikan ke jenengan yang lebih mudah untuk diterima. Tapi intinya sama nanti. Jadi seorang MC itu ya, satu adalah olah suara, busana, penampilan, jabarannya suara adalah intonasi, tinggi rendahnya suara. Nek dinilai dari tutup mencos yang lambe. Penting niku. Masalahnya nek jenengan kok walaupun apik suarane, pinter ngerakite basa, trapsilane apik, ning jenengan sadis menyampaikan, tidak bisa diterima sebagai MC. Contoh, hadirin yang saya hormati, nah ini jelas tidak bisa diterima. Karena jenengan secara otomatis sebagai audiens melihat mimik ataupun permukaan wajah ini, jenengan wes jengkel dewe, paling gak dibuka jenengan pamit metu. Kak jemput ibu kok mendadak pipis paling alasan yo bablas. Niku nek biasane teng audiens kata pembicarane kurang menarik, bahkan menampilkan wajah yang tidak bagus. Intonasi satu. Kedua lagi adalah logat. Niku nek Surabaya Jawa Timuran jelas kasar. Mulon-mulon Solo alus banget. Jogja alus ora nganggo tanti. Banyumasan lekas rada kasar. Tekan Brebes kasar banget. Tekan Sunda, tanah Parahyangan, lekas alus banget.
Milan terus urutannya ngoten niku. Sugeng Wetan kasar banget adalah Madura, kasar biasa adalah Surabaya, nanti dumugi Bojonegoro, Magetan, Madiun, Milan, niku sampun rada halus. Mboten kasar banget. Saya pikir untuk logat penyampaian Jogja dan Solo aja udah berbeda. Beda secara logat. Nah, Jogja itu memiliki kelebihan basa Jawane tegas, jelas, ora kengglentoten. Tapi nek Solo lebih halusnya itu karena penyampaiannya lebih pelan. Contoh, badhe ndak pundi Bu. Ini kalau Jogja. Tapi kalau Solo badhe tindak pundi Ibu. Ini lebih halus, tapi kurang simpel. Dan bahasa sebagai seorang MC baik Jawa maupun Indonesia itu kebanyakan pilihannya kalau untuk didengarkan pilih Jogja. Karena simpel satu, kedua kalinya tegas, jelas. Itu kalau Jogja. Kalau ini dengan nyimak dari sini, yang saya katakan tadi, sudah sampai lembar pertama ini berakhir. Nek jenengan peksani. Kemudian kita pindah yang di lembar kedua. Tapi contoh-contoh logat boyoki Pak Yanto ya iso ngomongke nek tekan brebes tekan bisa Bu. Saya mempelajari beberapa bahasa yang sekiranya bertolak belakang, bahkan berbeda arti sama pengucapannya. Untuk Jogja, Banyumasan dengan Sunda. Contoh, teng Jogja niku nek basa Jawa atos, niku mesti dimamah atos. Tapi nek teng Sunda atos niku sampun wis. Jadi nek pomo takon garwane, "Empun Mas." Tapi itu cewek Sunda, atos Mas. Mesti jawabnya ronggusu. Nah, sing dilalah nggih, nek sing putri Sunda sing kakung wong Jawa ditakoni atos Mas, pomo sing putri sing ngendika atos Mas. Mesti sing kakung jawab percaya. Internasional. Ning niku umpama dipraktekke nggih tenan. Jenengan samangke menawi pinanggih Kyai Sunda ngendika atos. Niku alus, bahasa alus atos. Sing krama madyane Sunda engges. Sampun dahar, engges mak. Engges dahar. Engges dahar. Surung helak. Encan itu ngopo durung. Nah, nek basa Jawa niku paling unik sedunia Bu. Mboten nganggo nahwasara, tidak ada grammarnya, tapi paling komplit sedunia dan susah diikuti oleh dunia lain. Maksudnya sakjane Indonesia, bahkan di luar kota. Apa nggih Pak? Contoh, kemarin saya waktu di Kapanewon, saya contoh nih, jenengan misalnya sesuk nge-MC, kudu ngerti panggo papan, karo sapa le ngendika, kudu kepiye, niku jenengan kudu ngerti. Contoh, saat ini tembung meeting ngeten iki nggih. Niki nek tentangan jenenge jiwit, nggih mboten. Nek pipi ajan padha meeting jenenge napa? Nyiwa. Beda to, Bu? Yo pindah nang teng wingking. Iki wis beda meneh. Padahal padha pekerjaan. Nek ning bopong jenenge nyetrot. Tesih setunggal malih ning rawane nyebut. Padahal meeting raja ngono ae. Napa? Betrot. Apa nek
ilat. Nah, pramila wonten mriki kula matur jenengan kepada semua ibu-ibu untuk bahasa Indonesia maupun bahasa Jawa. Coba perhatikan jenengan ngendika panggo papan. Aku kene ngendi karo sapa kudu kepiye. Itu catatan baku kagem jenengan. Supados menapa? Supados samangke panjenengan ngayahi jejibah wonten salebetipun pinangka pangendali wara saged ncelarasaken kalih kalenggahan para rawuh ugi panjenengan ingkang kapiji pinangka panatacara. Amargi menapa? Tuntutan seorang MC yang bagus adalah bisa membawa suasana dari situasi dan kondisi yang ada. Nek jenengan dari MC atau pengacara atau panata cara ning nggon sripah, kaya ning jenengan koyo MC dangdut, jenengan badhe sadar. Contohnya piye, Pak? Ya nek nang nggon sripah kudune penyanyi musik keluwen. Kalau wonten mimik ya. Jenengan yo ojo pringas mesam semua wong susah lek ngajari. Sagyung para tasia. Monggo nika jaya sapa sebagai karuti. Yo jenengan gawe susah tambah susah karo sing berduka. Nggih to? Pramila mimik atau pasuryan nalika jenengan ngayahi jejibah niku kedah dipun gatosaken. Penting sangat. Jenengan tenggen mantenan ugi mekaten kedah menyesuaikan. Prapsila kala wau wonten ingkang matur nuwun ngaji kaitanipun kalih subasitane patrap kula panjenengan sedaya. Patrape kudu piye to, Pak? Patrape kanggo pangendali wara. Niku nek tenggen nganten utawa acara resmi. Wonten mriki dijelaske wonten sing istilahnya sigra, nek jumeneng sigra. Jejeg boten gemeter. Boten bredeg nek iso. Nek wong jeneng bredeg iku penyakite wong sak donya ora butuh kowe insinyur, ora butuh kowe direktur. Bredeg itu duwe, wong pinter-pinteran ning ngumpetke iku. Carane pripun jenengan men ora bredeg? Nek jenengan ngadepi audiens semacam ini, jenengan ampun pisan-pisan mandeg netrane audien. Jenengan mangwaspadake bathuke audien. Nggih, bathuk nggih. Untuk apa? Ini adalah satu cara trik untuk menghindari dredege jenengan. Karena apa? Nek jenengan misalnya wonten mriku wonten blurah atau bubukawati. Nek jenengan tatap netrane mesti jenengan keder. Yakin gitu. Gue sampun jenengan pengalaman itu apa ketika pejabat yang lebih tinggi berada di hadapan kita maka akan mempengaruhi penampilan kita secara total. Gitu. Makanya jenengan kudu natape niku. Sak dhuwur alis munggah. Sak ngisor netra medhun. Tapi tetap ke depan. Kita tetap menghadapi semua audiens. Itu salah satu trapsilo kita, ya. Pedoman kita bahwasanya kita menghadapi audiens harusnya bagaimana untuk mengurangi rasa nervous, yaitu dengan menatap bagian di atas alis ataupun di atas mata. Itu sebagai sentral pandangan kita. Nah, mulai mungkin jenengan suatu saat pinitados wonten salebeting MC nganten. MC nganten adalah pengejawatan dari trapsilo kita yang paling komplit. Karena dalam nganten itu semenyono susayono komplit. Kok bisa, Pak? Ya, karena di dalam nganten upacarane adat komplit mesti nganggo sungkeman. Yang namanya sungkeman nek jenengan terpengaruh dengan situasi dan kondisi
harusnya jangan juga menyesuaikan pas hukuman. Karena berkaitan satu dan seorang MC yang nganten itu biasanya satu pengaruh gending dan sikon, situasi dan kondisi. Kalau dalam antena itu jelas senang dan susah harus mampu diekspresikan dalam penampilan kita. Ini yang di lembar kedua ini kebanyakan hanya istilahnya pemberitahuan tentang sikap dan mental kita untuk menghadapi. Dan saya ringkas seperti itu. Karena ini kalau jabar siji, boko siji, ini adalah fungsinya untuk nganten sebenarnya. Untuk nganten. Dan saya rasa kurang pas karena penjenengan kalau mau menghendaki untuk bisa bahasa Indonesia dan bahasa Jawa. Karena ekspresi di pengantin itu belum tentu kita bisa mengekspresikan di pertemuan seperti ini. Karena apa? Kalau di pengantin itu mestinya kita butuh gending. Kalau di sini kan enggak. Pertemuan-pertemuan RT, pertemuan-pertemuan tingkat pedukuhan, kemudian di kelurahan yang sifatnya adalah umum. Nah, seperti di sini, yang terakhir itu yang di lembar kedua. Tadi yang saya aturkan, jenengan harus bisa mempengaruhi audien. Yang itu memang belum ya. Ya ini memang belum di. Jadi ya ini memang ini dikasih makanya yang ini. Contohnya aja ini. Contohnya aja ya. Kalau dikirimi file lewat HP itu langsung pulau frame ini wujudnya ngeten iki sing dari itu. Kemudian yang contoh, Nah ini yang buat mereka. ini contoh praktek ya, contoh prakteknya sih kalau ini.